Sportþáttur mánudagskvöld á Suðurland FM. Mikið rétt, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og úr knattspyrnunni yfir í handboltana þessu sinni. Línunni kominn hann Stefán Árnason, þjálfari K.A. á Akureyri, heill og sæll félagi. Sæll og blessaði ekki fyrr. Hvernig fer fyrir þér hérna á þínum heimaslóðum? Það fer bara alveg gífulega höll fyrir mér og hérna alltaf gott að vera Akureyri og gaman að vera komin að það aftur. Já, ég fann fyrir því fyrir norðan núna helgina að þetta er ótrúlega þægilegt að vera hérna á Akureyri og mér finnst alveg ótrúlegt hvað þið náið að afreka flotta íþróttaviku eins og núna eins og bíladagarnir og fleira. Já, þetta er svona eina mörgum bara held í vikunum og eða svona helgunum og vikunum yfir árið sem Akureyri bara gerir bara með sérum með miklu sóma. Það er ótrúlegt líf hérna í íþróttunum, alveg sama hvar á það er litið, þannig að það er bara svona virkilega skemmtilegur íþróttabær. En nú er langt síðan þú ólst náttúrulega upp og hefur margt breyst eða ekki frá þú varst þarna síðast? Jú, það hefur ná eitt og annað breyst. Ég er náttúrulega verið í burtu í óratíma, einhver reikniðar til daginn, þetta er einhver 8 ár sem ég er búin að vera í burtu og það hefur mikið breyst og svoleiðis og það sem ég kannski sé aðalega sem ég tek eftir að bara félagið mitt, gamla K.A. hefur tekið miklum breytingum og bara miklum framförum á undanförnum árum. Það har bara verið unnið mjög gott starf og hérna félagið er vel statt í dag. Það er góður félagsandi og það er rosalega mikill hugur í bara K.A. mönnum að gera vel í hérna öllum íþróttum og knattspyrnudeildin alltaf hefur verið þar bara staðið sig gífulega vel og K.A. menn bara vilja meira, þannig að það er svona það er mjög gaman að koma heim og sjá bara hvað svona hvað ég var að segja, hvað starfið hjá K.A. er bara blómlegt. Já, nákvæmlega. Og það kannski sést nú bara, við byrjum að fótboltanum hérna núna á Akureyri. Þór K.A. hefst í Pepsi-deild kvenna og svo kallaliðið, þeir eru heldur betur búin að koma sterkir inn í mótið. Já, þetta er eiginlega bara hreint ótrúlegur árangur að kvennaliðið náttúrulega bara samfærandi efst á toppnum og bara sigurgöngunni við hvergi ætla að ljúka og kallalið K.A. er ofalega, en ég held að það í rauninni kemur ekkert óvart að liðið fari vel á stað, það verið haldið mjög vel á spilunum að það undanförn ár og unni mjög gott starf og menn hafa bara unnið þetta rétt og tekið sér tíma í að byggja upp liðið, eru búin að gera það á nokkrum árum og liðið er bara vel manna, þannig að þetta kemur ekkert óvart en það er farið vel á stað en það er kannski, það har verið topp 4 held ég síðan núna, það er náttúrulega kannski fram að væntingum en K.A. áttur að standa sig vel í sumar, það er alveg klart. En það er náttúrulega það ekki, þú náttúrulega kemur náttúrulega inn í, nú er nýbúið stofna K.A. sem handboltalið meistaraflokk aftur og það var eða ekki svona, það var samt ekkert mikill æsingu fyrir norðan yfir þessu hérna Akureyri og K.A. saman í deild og eitthvað svoleiðis, eða finnur eitthvað fyrir því? Já, það er náttúrulega þetta hefur verið svolítið umdeild á kvöldin að slíta samstarfinu og það er mjög skipta skoðanir það að einhverju vildu hafa þetta áfram en K.A. menn voru hafa þeirra skoðun að þeir bara treystu sér til að fara með lið aftur í meistaraflokk og gera vel og vildu líka bara taka yngjaflokkana og færa það bara einum palli ofar. Þannig að þetta hefur verið svolítið umtalað og ég held í fyrsta skipti í langan tíma sé verið að ræða handbolta á Akureyri af einhverju ráði. Það var bara að segja þess að svona umræðan í bænum svona undan þarna hún hefur ekkert verið neitt sérlega mikil en eins og staðan er núna og eru haldið fundir bara bæði á K.A. og Þór sem er fleiri tugir manna mættir sem allir hafa skoðun og
og þessir vilja hafa þetta svona og þessir róana með hitt en aðri vilja hafa þetta hins veginn, þannig að allavega allt þetta ferli er svona, það er allavega komin umræða og mér sýnist, ég held að það ekki verið jafn mikið svona áhugi og umtal fyrir handbolta á Akureyri í ansi langa tíma og það er allavega byrjunin og síðan þurfa menn bara vanda vel til verka og vinna þetta eins og menn, það því ég náttúrulega ekki að fara á stað með eitthvað svona og gera það einhverjum hálfkæringi en það er allavega þessi gamli handbolta áhugi á Akureyri, hann er greinilega ennþá til staðar og menn hafa ennþá skoðanir á því, það er eitthvað sem mann voru kannski búin að gleyma þegar þetta var sameinað í Akureyri en hvernig sem þetta svo verður í vetur með Káa og Akureyri, það verður svo síðan bara komið í ljós en það verður ekki bara fólk velur sér hvoru með það er og styrir sitt lið. Ja, svo svona þriðja félagi þarna sem er líka stunda knattspyrnu og handbolta, það eru Hamrarnir, er það ekki eitthvað svona vinahópur sem hefur alltaf bara verið saman einhvern veginn? Eða svona var það nú uppalega en síðan það var ýmsir svona tekið við nafni Hamrana og svona farið fyrir því en Hamrarnir verða í rauninni ekki í handboltanum næsta vetur að þeir kom ekki en Káa og Akureyri verða bæði með ungmennalið þannig að það verða lið í bæði fyrst og annað deild þannig að það verða næg verkefni fyrir unga menn á Akureyri og mér sýnir sér svo að það verður fullt af ungum leikmennum sem munum fá séns, munum fá möguleika til að vaxa á þarna og fá hlutverk í meistaraflokki sem að hefði ekki verið ef að Akureyri hefði verið með lið, þannig að það er ýmsi fleti sem er jákvæðir fyrir handboltalíf á Akureyri að bæjarbúar munu sjá marga unga leikmenn fá möguleikan og fá tækifæri og það hjá sínum uppeldisliðum allan að Káa megin að þar munu þeir bara fá að spila í búning í síns uppeldisfélags þannig að það er margt jákvætt þetta líka. Það er náttúrulega stór munur á því hvort þú ert að spila fyrir uppeldisliðið eða eitthvað annað eða bara svona Já, það er það náttúrulega og maður finnur það alveg að sko, hvað ég var að segja þegar meðan Akureyri var ennþá saman að náttúrulega vildu leikmenn skiljanlega vildu bara lagfæra mistökin og koma liðin aftur upp og voru að hafa það á því en svona eftir þetta ferli fór í ganga þá sér maður það að menn sem eru Káamenn uppaldir en hafa ekki verið í Káa í svolítið tíma að þeim finnst alveg óbáslega gaman að mæta á æfingu í Káa-heimilinu undir merkjum Káa. Það er eiginlega sem maður tekur eftir og það er svona einlæg gleði, það er einlæg svona vilji til þess að búa eitthvað til og það er rauninni það sem er að fara á stað þannig að menn eru svona það er allan okkar megin að það svona er áberandi að strákunum finnst rosalega gaman að vera taka þátt í því verkefni að spila undir merkjum Káa í meistaraflokki handbolta og það mun hvetja menn vel áfram og mun skila miklu því að Káa er félag með mikla sögu upp alla veggi eru myndir af Íslandsmeistaraliðum og bikararskáparnir eru fullir og þessi strákar alast bara þannig upp og ég held svona einhvern veginn að það kveiki bara í mönnum að spila fyrir uppeldisfélagi og það á bara eftir að verða gaman. Það hefur verið mikið rætt síðustu ár með svona unga og etnilega leikmenn sem kannski komast ekki að í bænum og fleira svona til Reykjavík að þegar ég til dæmis, þú ert núna náttúrulega búin að kynnast í að vera einmitt í IBVF, svona yngreflokka þjálfari. Já. Og mikið verið rætt það að einn bestu undirbúningur sem að atvinnumaður í handbolta getur gert, að það er einmitt að flytja frá foreldrum sínum og fara til dæmis eins og norður og landi eða til Vestmannaeyja og hugsa svona undirbúning fyrir atvinnumennsku. Já, rétt hér, að mörgu leyti, það getur verið svona mjög fínt milliskref að ef ungi leikmenn ætla í atvinnumennsku og spila í útlöndum
fjarri sínu fólki að þú getur verið ágætt að taka svona milliskref að fara eitthvað út á land og í handboltanum svo sem það er ekki mikið í boði að þú getur farið á til Eyja og þú getur farið norður en kannski 8 möguleika að þú ert að spila í bænum og hittir fjölskyldu og getur jafnvel farið fríhelgarnar og til mömmu og pappa og annað, þannig að þetta er kannski ekki alveg að flytja í burtu en þú ferð og stendur á eigin fótum og ert áfram á Íslandi, þannig að það er alveg klárt og það er sýnt sig í gegnum tíðina strákar sem hafa farið til Eyja og Akureyrar hafa haft mjög gott að því. Guðjón Valur kom nú hérna ungur, Patrik og Jóhannesson, þetta eru menn sem komu hérna gullveldárunum að káa, það komu strákar í Akureyrar handboltafélag líka, Kristján Jóhannsson sem dæmi og hérna og bara fleiri ungir og þetta er margsannast í Eyjum, þannig að ég held að þeir sem að kannski þora að taka svona skref og náttúrulega og það þarf náttúrulega að vera fórsendur til staðar að þeir sé að fara í metnaðarfullt umhverfi og gott lið sem að náttúrulega sem að hjálpa þeim að bæta sig en það hefur sýnt sig að það alveg klálega það getur klálega verið svona gott skref á þeir menn taka þetta stóra. Já, en það er náttúrulega kvennalið og Akureyri sem var heldur betur að standa sig vel í fyrst til kvenna. Uppbyggingin í kvennahandboltanum, þetta var náttúrulega laðist niður á sínum tíma. Já. Hvernig er staðan á sér dag? Eru yngri flokkar á fullu fjöri þarna? Staðan er mjög góð að mörgu leyti og við erum unni hérna mjög góð yngri flokkastarf að það er kannski svona vantastundum þessa 1-2 leikmenn til þess að annarkvæmt að koma liðinu í eftir vild eða svona til þess að lið ná að vinna þessi sterkari lið en alltaf mikið í yngri leikmenn. Jónatan Magnússon kom og tók við liðinu núna síðasta vettur og 3. flokki og nú yfir þjólar yngri flokki á K vann frábært starf og það er greinilegt að stelpurnar eru bara mjög öflugar á þessum 3. flokksaldri og margar efnilega stelpur að spila þeim. Þannig að það verður svona forvitnilegt að sjá hvort að þær geti ekki bara hreinlega komið sér upp deildina næsta vettur að mér svona sýnist vera ágætis möguleiki á því en það er svona það er að gangi gegnum mjög góðan skóla hérna og er alltaf að bæta sig og alltaf að komast nær þessu, þannig að það er svona stutt í það. Já, náttúrulega. Þannig að það er allan að vonandi að það haldist áfram. Já, það er alveg klárt og alveg 100%. Já, náttúrulega. En ég get nú ekki sleppt þér annars að tala íslenska landsliði því að nú er stórleikir framöndan hjá okkar liði. Heldur betur. Og það er náttúrulega, hver hefur sína skoðun á hópnum og fleira en það er alltaf verið að tala eins og, framtíð sé björt og svo líka menn sé ekki tilbúinir í þetta en er þetta ekki bara ágætið svona kjarni sem við erum með yfir höfuð, svona skemmtileg blanda? Jú, við Íslingar eru bara gangið gegnum þessi frægu kynslóðaskipti og hérna við nutum þeirra forréttinda í einhver 5, 6, 7, 8 ára að vera með eitt allra besta landslið í bara heiminum og besta handklæðismann bara líklega sögunar Ólafur Stefánsson og þegar best var þá vorum við með einhverja 8 leikmenn í hæsta heimsklassa. Það er náttúrulega með ólíkindum og síðan hafa þessi menn elst og svona hægt og rólega hefur verið að breyta þessum verið að skipta þeim út en með sín svona undanfæðna ár og kannski eftir að Geir tók við þá svona eru þessi skipti svona öðru, það er svona meiri skipti núna og fullt ungu strákum að koma inn og eina leiðin fyrir þá til þess að verða tilbúin að fá að spila, er að fá hlutverk og líka tíma og það er bara sem er í gangi núna, það er verið í rauninni það sem er verið að gera núna er að vera að fjárfesta bara í framtíðinu, það er verið að taka stráka inn sem að gera margt gott og þeir gera líka mikið af mistökum og það er ekki hægt að taka unga stráka inn nema það á þann kostnað að þeir munu gera mistök og það er bara ferlið í að gera unga leikmann betri, hann þarf að fá traust og hann þarf að fá sitt hlutverk og það mun kosta einhver tíma en ég er alveg samfærður það að þessi strákar sem er að koma inn að það er stutt í það að þeir munu bara vera farnir að valda þessu verkefni mjög vel og svona
hvað var að segja, bara orðin lykilmenn í landsliðinu, þannig að mér líst bara ágætlega á þetta eins og staðan er núna. Þú sem yngri flokka þjálfari í gegnum tíðina bæði hjá Selfoss og IPVF og fleira það hlýtur að fá svona stórt þjálfara hjarta þegar þú sérð einmitt svona stráka sem þú hefur verið að þjálfa sem eru konur núna í A-landsliði. Algjörlega, það er mjög gaman að horfa landsleik og sjá stráka sem að maður var að þjálfa í yngri flokkunum og jafnvel einhver 4-5 ár og farið með erlendis og annað en þetta er náttúrulega bara strákar eins og þessi Selfyssingar Janusstaði og Ómar Ingi Magnússon, þetta er náttúrulega strákar sem bara eru algjörlega ótrúlegir og hafa bara æft með ólíkindi vel í gegnum tíðina og hafa maður hefur alltaf vitað það myndi fara í A-landsliðið, það var alveg ljóst til sá Ómar Inga spila 10 ára og hitt hann síðan einhverjum 2 árum setna á Selfossi 12 ára, hann myndi fara langt og það er náttúrulega bara fyrst og fremst gaman að fá að starfa með svona góðum leikmönnum og hjálpa þeim að vera betri en þeir hefur alltaf orðið gífurlega góði leikmenn, það er alveg klárt en það er virkilega gaman að þingja þjálfa. Stefán, svona áðurinn í sleppið þetta er náttúrulega mjög gaman svona þetta að sjá K.A.-liðið aftur, það er orðið ansi langt síðan að þeir voru síðast með meistaraflokk. Já, þetta er búið 11 ár samstak K.A. sem Akureyri. Og þú er náttúrulega ólst uppið það ekki sem K.A.-maður? Jó, bara algjörlega uppalinn K.A.-maður og maður var í húsinu bara alla tíð að náttúrulega pappi var að þjálfa hérna með Alfred Gísla og síðan tíma aðstofþjálfari og maður horfði á flest allar æfingar og það er eiginlega gaman í öllu þessu ferli og þegar maður allt í henni skrifar þetta fær samningstilboð frá K.A. og svona sér möguleikan að koma aftur heima og rífjast upp manni hvað maður er mikill K.A.-maður. Það var svona orðið aðeins breytt, aðeins gleymt og maður alltaf búin að vera annars staðar og mynda frábært tengsl og vinna í frábæru umhverfi með góðu fólki, þannig að það svona gleymist aðeins en síðan svona þeirra möguleikin á að koma heim aftur og starfa fyrir K.A. þegar sá möguleiki var til staðar og svona fattaði maður hvað er þeim manni nálagt og hvað það bara er mikill heiður að fá að starfa fyrir K.A. í hanganleik, eins og ég sagði aðeins, þetta er lið með þetta félag með alveg gífurlega mikla sögu og gífurlega mikla hefð og það er bara mikill vilji og kraftur í félaginu núna að gera vel, að koma K.A. aftur í röð þeirra bestu og menn eru skynsamir í því, þeir ætla ekki að gera það sama hvað það kostar og það á ekkert að gefa sér tíma í það ef þess er þörf. Og menn ætla að gera þetta skynsamlega og með svona að reyna að styrkja ungviðið og svoleiðis, þannig að því leyti er alveg ótrúlega gaman að fá að taka þátt í því með sínu liði og eins og segja, það er bara að fatta maður hvað maður er mikill K.A.-maður. Já, Stefán Árnason, þjálfari K.A. þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma, það er leikur, NBA leikur í nótt, það sem þú var síðasti viðmælandi minn, þá var ég að spyrja þig, eru Golden State að fara að vinna Cleveland í nótt? Já, Golden State vinnur með 80 stigum eða meira, ég er alveg samfærður um það, þetta verður ekki spennandi leikur. Nei, það var með það á hreinu, nákvæmlega. Bestu þakkir og gangið sem allar best, takk fyrir þessar. Já, við förum inn á skamsa að renni við helstu úrslit og hvað framöndan er í sportinu, farið ekki langt? Allt sem tengist íþróttum, sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Hvað kostar efnið